Tek sad snima, morate ubrzati opet. Ovdje u desno. Ovdje desno je. Morate opet brzo, nisam stisao jako. Komilo! Ovo da mi brukaš, Komilo! Po Komilo se igra drugačije, te draga da se kaži kako. Komilo se igra na ko? Kako ljube Komilo? Evo kotka ovdje na pivu. A u boljima smo na to. Kako kod dolje? Kako kod dolje? Skakavac kolo. A moraš kolena da dižeš. Kako ti igraš od tebi? Ljune. Pivu? A kod mene? Ovak. Opa. Krivica. Ne, moj muž i njegov otac Crko. Ali pa nju tako. Ne ovako nego ovako. Ja mi isto mašte. Olja, kako ti igraš od tebe? Eto, Polski! Hajde sad. What? Ne, daj. Ti para, hajde. I u dole ima mala beba. Kad ima koliko greška, ona se zakuša. I cijelu noć kao nisam ništa ne dolikam. Šaja, naša. Neko sluša me sve ljudi, ja mi jednu gajku od igra. Moram na jednu. Evo! Stigni ga! Ti vidiš ko pije, daj nam na pija. Maš, popuši. Da mi kupiš na ove papuče. Ovdje imam 3, ovdje 2. Svaki nedelju ti kupuješ papuče. Čekaj bre, zajebali nešto, prebrojala ti. Sad tu nazor. Olja, pazi da sam još mašta. Ovdje neki da nas pakuje. Pa znači, ajde šalju. A, ovdje. Pa to je